Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хьоме махкой. Вайна сийлахь йолуш йолчу Маккичуьра хаам хилла бутт гина аьлла. Цундела кхана, 2-чу апрелехь, 2022 год ду, 2-чу апрелехь, субботехь, шоьтан дийнахь вай хьалхара марха хир ду, тховса таравихь дийр ду, кхана хьалхарлера марха хир ду. Веза хилла волчу Дала беркат дахьаш бен хийла я шахӀру Рамадан бутт, шахӀру Рамадан бутт шена чохь Къуръан доьссина бутт бу иза, шена чохь цхьа парз Ӏамал йича, 70 парз Ӏамал йинчу санна Дала мел а луш, шен юьхьехь, юккъехь, йистехь гечдар, къинхетам бар, тӀаккха жоьжахатин цӀарах хьалхавалар долуш болу боккха бутт бу-кх хӀара, Веза хилла волчу Дала беркат дахьаш бен хийла, Дала хӀара шахӀру Рамадан бутт лара ийман, тавфикъ, могушалла, гӀора, хьекъал, кхетам а, хьанал рицкъам а эшадойла вайна, Дала къинхетам бойла вайх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.